Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 ya ke na kutuba. Ya ke mpangi na beno, leki na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi ya luzolo, beno fweti kuzaba bubu yayi beto ke kilumbu ya jeudi, le 28 juillet 2022. Tata Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na bampangi nyonso beno bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, mpe na Europe, mpe na Asie mu lenda kuzimbakana ve. Bampangi ya luzolo, bana Matadi na inza ya mvimba, bana ya Kongo Central. Tata Lumba Bao Dieudonné, Yuvula Bankamba le prophète, journaliste international. Mpangi Nzinga Matadi Gustave. Mpe Cordon Blaise Umba na Mbanza Matadi. Mpe tata JC Mbuzi Tsakala de Buzi. Faso kaka beno ke kuzonaka bubu yayi, me sala fioti ndietolo. Me kwiza kutana na mbuta mosi ya Mbanza Matadi. Mais munu mu na kundima ve ani ke mbuta ya Mbanza Matadi. Mu na kundima ve, bampangi ya luzolo. Na yau, yandi mosi ke se présenter ntete. Mais munu mu na ndima ve ani ke mwana Matadi. Ku faso mu na kutadila ale vwanda mwana Kinshasa. Bampangi ya luzolo, beno mosi beno ke kuwa yandi. Mbuta, mbote mfumu eto. Oh, mbote leki ya munu. Mfumu eto, se présenter ntete, nge ke nani? Nani nge kele? Bana Matadi na inza mvimba ba zola kuzaba nge. Munu nkumbu munu Thomas the Best Nsingi. Me butukila na Matadi, me kula na Matadi, me kuma na France awa depuis un bon moment, mais avec un bon trajectoire, banzila mingi, mpe kaka mpe babola mingi, mais nata muti bubu yayi beto ya. Mfumu eto, bubu yayi nge me kuma na studio ya Ndinga Mbote 1 ya ke twadisaka tata Papi Mavuzi Sisabi, Songa Nzila. Mfumu eto, mu na kundima ve nge mwana Matadi. Mu na pia nge ntete bakiuvu tatu. Samu na mu tester nge ntete, bana Matadi fweti kuzaba kana ya vrai mpenza nge mwana Matadi. Mfumu eto, est-ce que avenue Mama Yemo, wapi ya ke vwandaka na Mbanza Matadi? Mais avenue Mama Yemo, leki ya munu, ya ke avenue munu mu butukilaka, mu sasukilaka, tii me kuma na âge yayi, parce que avenue Mama Yemo ya ke avenue, samu na kupesa nge historique na nkumbu na vwandaka na ntama, avenue du Roi. Donc ya ke na Bruxelles Nord, Bruxelles Nord, donc balabala katukaka na nani, na zando ya Bako, kitaka tii na Bon Coin. Donc ya una avenue Mama Yemo. Me banda kumona fioti clair, mais mu ndima ntete ve, faut bakiuvu zole me bikana. Mfumu eto, zabisa munu, kana mpenza nge ke mwana Matadi vraiment, wapi ke vwandaka dentiste, ya ba ke bokilaka dentiste, wapi ya kele na Matadi? Ha, mais dentiste ya ke na place école munu mu tangilaka, classe ya munu ya ke na Vilotte, Vilotte, donc école officielle Matadi 3, Matadi 3 ya ke côté ya Mobil Oil, Mobil Oil, donc entre Londe na commune ya Matadi na kati-kati, vana ke école primaire mu tangilaka, nkumbu na vwandaka Matadi 3, ya una place mu kotila école primaire, mu banda première tii na certificat na sixième. Mfumu eto Dieudonné Yuvula Bankamba le prophète, mu zaba ve kana mfumu eto beto ke na kuvuna munu, mais me zaba ke bamambu yayi nge ke tubila yau. Mfumu eto, diambu ya nkaka ya nsuka mu lenda poser ntete avant beto kota na masolo na beto. Banda 1960, mu lenda tuba mbo ki 70, faso beto ke tuba kuna na bwala, et puis 1980. Nge na mona à partir ya hôtel Munganga tii kuna na Ndima kuna, munu zola kuzaba ntete bayinzo nini vwandaka kuna, to bima nini vwandaka kuna, samu na mu confirmer nge. Ah, leki ya munu, nge ba kiuvu ya nge me yuvula munu, nge ba place na banda, nge me kazenga vana na carré Jaf, nge kukita. Donc na diboko ya lubakala, ya vwandaka bayinzo ya Onatra. Bayinzo ya Onatra vwanda vana, ya vwandaka mingi mingi ve, après bayinzo ya Onatra banda kaka place ya manisinaka. Après, nge me baka yinzo mosi vwanda vana, je crois, ya commissaire, ya mfumu mosi pe ya Matadi. Tii na Ndimba kuna ya vwandaka mfinda na mfinda. Donc place beto vwandaka na bukila bamanga ya wena. Donc nge me kakwenda kuna tala matiti na matiti tii nge kwenda kuna au mitola militaire na ndimba, finda na finda. Tii nge kuma na kikanda vana finda na finda. Zandu mosi, bamama mosi va teka bitika na droite vana, et puis na manima plein nge me kuma na clinique yina ya nge mwana Matadi. Coordinatrice Ida Nsasa, Dododi Aristide Mavuzi, Euphrasie Nsangu Maria na Luanda, mpe capitaine Irène Mavuzi na déclarant Fadi Dusengomoka na mbanza Matadi. Président Jacques Mayeko Diando Sisa Bidimbu, c'est vrai, mu me confirmer mfumu eto beto yandi ke mwana Matadi, parce que ba question yi me poser yandi yayi, mu ndimaka ve yandi lenda baka yawu. Mais me zaba ke bantu nkaka, ntangu ba kiuvu ke kwiza, bankaka ba ke lenda kuvutula ve. Mfumu eto, ba me zabisa munu ke na mbanza Matadi, bulumbu yayi bantu kaka, ndinga nkaka kele ve, parce que bantu me lamba kaka ngai, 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 ngai. Samu na nini Lingala, bubu yayi, ya me baka place na Kongo Central? Nge me mona mambu ke mpasi, beto ke bakusa beto mingi ve ke. Finalement, nge me katala Kikongo ya ke kindinga mosi ke kitoko, hein, samu na kutuba yawu. Mais bankaka ke mona yawu nsoni. Ya me kuma neti bankaka ke mona neti complexe nyonso ya kele. A me katuba neti Lingala na kumona neti kaka me kuma muntu mosi pe eti yandi ke ngolo, yandi me zabana, yandi me sala ni façon. Non, or que bandinga ke neti Kikongo, muntu kutuba yawu, ya ke neti muntu kutuba Kiluba, neti muntu kutuba Kiswahili, neti muntu kutuba langue ya bawu ya place ba sansukilaka ya bwala bawu, mais beto tu me kumonaka ya, ya kumona neti kaka ya ba mapeka. Mais non, ya mapeka ve. Tuba Kikongo nge yina ya mbote, po Kikongo ya ke ndinga mosi ya ke na richesse mosi na kati, ya ke na ba terme, ya ke na ba mambu mingi na kati, faut kuzaba yawu. Yawu na munu mu ke vwanda na complexe ya Kikongo ve. Munu Kikongo kutu yawu, ya ke ndinga mosi mu ke se sentir ke plus à l'aise ke ndinga nyonso kaka. Alors, mfumu eto, façon yina kutuba ke Kikongo, Kikongo, na façon munu kumonela, est-ce que faute ya ke ba nani? Ya ke ba mbuta bawu me bika bubu yayi jeunesse kuma kutuba kaka Lingala na Lingala, to ya ke ya bawu mosi ba jeunes ke na kukwiza? Nani ke na kupesa faute yina? En tout cas, ya ke faute ya beto nyonso. Pourquoi ya beto nyonso? Parce que muntu nge me katubila na Lingala, nge vutula nge na Lingala. Muntu nge me katubila na Kikongo, a me kavutula na Lingala, munu nge tubila no, munu Lingala nge na kuvutula mu yawu, mu sepela mu na yawu ve, vutula mu na Kikongo. Nge na mona. Beto me banda kuvutulila bantu yawu. Neti kaka muntu me tindikila nge Lingala, vutulila ni Kikongo. Nge me tindikila ni Kikongo, a me vutulila na Lingala, tuba non, vutula ni Kikongo. À force ya kuforcer bantu, ba banda kutuba Kikongo na sens na mu ke sûr ya lenda mpe simba. Fioti bantu kuma na courage, na moins de complicité ya kutuba Kikongo. Parce que neti kaka bantu ke kutuba Kikongo, neti kaka me mona bwala. Donc image na, i me bika na ntu ya bawu, oh, nge me kwenda na Kinshasa, ka nge mwana Matadi, ba na kubokila nge, oh, villageois. Non. Parce que beto mona mundele avant, masuwa katuka na Mputu, place ya kumina traite ya vwanda na Matadi, hein. Donc Matadien, quelque part, kusakana ve. Bon. Mfumu eto, président Emi Gunsolani ya mama Mezeki Keba na Belgique, président Emi Gunsolani ya ke président ya Mubamat. Yandi yuvusaka munu, et puis na président Dede Mabiala, ya me pesa mbote na kuluta. Est-ce que yinki diambu na nge lenda tubila bawu samu na kupesa exemple lokola, est-ce que Kikongo, ba lenda longoka ya vwanda na classe nini? Est-ce que na école primaire, to na gardienne, to na kati ya inzo? Bon, mu zaba ve wapi ya fweti bandila ntete Kikongo yina. Nge me mona kiuvu ya nge me yuvula munu, nleke munu. Parce que na Matadi, un certain moment, ba kotisa Kikongo na classe, hein. Ba kotisa Kikongo na classe, na école primaire, ke bana fweti tangaka Kikongo banda na école maternelle tii na kota na première, deuxième, troisième école primaire, ba tulaka comme langue en plus ya français. Mais mu zaba ve bubu yayi, on dirait kaka ba masaka fwatikisa kwandi yawu, ba ke me vweza kwandi, ba na occuper ba de yawu ve. Mais sincèrement, ba baka initiative mosi pe, je me rappelle que ba kotisaka yawu na ba matière scolaire. Ya kotaka. Mais bon, c'est dommage, hein, kana bubu ba bika yawu, mais en tout cas, ya vwandaka matière, il fallait ba kotisa na classe. Mu banza ke samu ya zimbana ve, ya persévérer, faut ba kotisa na ba matière vivante ya classe, à partir ya maternelle. Mais mfumu eto, mu zaba ve façon nge na kukanisila, façon nge na kumonela. Est-ce que, parce que Matadi ya ke na trois communes. Façon nge ke kwenda na Matadi nge ke vutukaka. Est-ce que commune nini nge na mona mingi ke na kutubaka mingi bandinga ya nkaka, au lieu kutubaka Kikongo ya l'État yayi bambuta bikilaka beto? Parce que mu me zaba, bandinga ya nkaka ya kwani important, beto lenda tina yawu ve. Parce que Lingala bubu ya tuba, c'est bien, samu na ya na aider beto mpe kusala bamambu ya nkaka. Mais Kikongo ya l'État, beto lenda kunégliger yawu ve. Est-ce que na trois communes yina, est-ce que ya na commune mosi déjà nge na kumona ke yina nge lenda funda fioti yina tuba ke kuna ba ke tubaka trop ndinga ya nkaka au lieu kupesa priorité na Kikongo? Oui, mu banza ya ke commune ya Matadi, hein, parce que commune ya Matadi ya ke concentré na bantu mingi na katuka na nganda. Nge me kabaka déjà marché ya Bilokosi na Kinkanda, ya ke na bantu mingi ke na kukatuka na basika nkaka ke na kwiza place na vana. Alors, ntangu ba na kuma place na vana, ya ke na kusala influence ya kutuba Lingala. Nge na kumona, alors, bantu yina ke na kuteka vana, bana Matadi yina ke vana, bawu fweti promouvoir langue ya Matadi, ya Kikongo. Ba fweti longisa bantu na Kikongo. Ba fweti tuba na bantu na Kikongo. Alors, donc, mu ke sûr que bwala, mu me katoma réfléchir, ya ke, oui, zone de Matadi, commune de Matadi, ke na kuzimbanisa ndinga beto Kikongo ya Matadi. En tout cas, merci beaucoup, mfumu eto. Diambu ya nkaka mu lenda kutubila awa na Mputu, parce que ba me zabisa mu ke babimvuka ya bana Matadi ya ke mingi. Et pourtant, munu me zaba mama na beto nkumbu na yandi Matadi. Beto me katuka na bwala mosi, beto me katuka na mbanza mosi. Bubu yayi banzila ke mingi. Oui, beto manga ve, ba cellule kele, ba parti par parti. Mais est-ce que nini ke zangaka na beto, un jour beto vwanda kintwadi? Même si beto vwanda ndambu ndambu, ya kwani mambu ve, parce que bana ya nzanza pele vwanda. Mais kana beto na diambu mosi général, samu na nini bimvuka lenda sangana ve, entre beno bambuta, beno baka point commun? Kiuvu nge me pesa leke ya munu, nge me zaba bangindu mosi vwandaka beto sangisa ba association nyonso, même na niveau ya Europe. Belgique, Hollande, Angleterre et tout ça. Beto se déplacer même, hein, na un 1er mai, je me rappelle, il y a 5, 10 ans comme ça. Beto kwenda na Belgique, samu totala plateforme, comment tuna sala plateforme européenne, mpo na ba association nyonso ya ba Matadi ke na Europe. Bon, chantier beto bandaka yawu, mais bubu yayi, ya me leka fioti. Mais beto na vuvuna yawu, ya kaka diambu ya volonté ya bantu, ba tula chacun un petit plus, ya ba tula volonté ke muntu katula ngindu na kumona ti kaka association ya ke ya munu. Parce que association ya ke kimvuka ya beto nyonso. Donc il faut beto dedikisa bangindu, comme ça beto kuwa na ntwala. Donc ya ke diambu ya dialogue, ya ke diambu kaka ya kusala concertation entre beto, et puis kutala comment beto na sala diambu yango samu to avancer. Matondo mingi mfumu eto. Est-ce que nge ke na bantu, ne fût-ce que cinq personnes, nge le pesa bambote samu beto kuma na nsuka ya émission beto? Me zaba ke bilumbu ke landila beto sala ba émission ya mingi, yina ke na kuluta na chaîne ya journaliste international, ya beto bokilaka Stone, kuna na mbanza Matadi, ya journaliste international, Yuvula Bankamba, le prophète Dieudonné, me pesa mbote mfumu eto munu. Bantu cinq kaka nge le pesa bambote samu na beto zenga na beto. En tout cas, me bandela na yandi mosi le prophète, nge me pesa mbote Lumba Bao, petit frère ya munu, mbote ya nge. Mu zimbana grand frère ya munu ve Otto Mananga, beno nyonso me zaba yandi na kati ya Matadi, Dushai, donc na kento na mama Fifi. Me pesa bampangi nyonso mbote, Cartouche Ramatula, mbote ya nge. Grand frère ya munu Di Lukembo, mbote ya nge, hein, à la pointe toujours. Bon, ba pasteur ya Mukela, Mabanda, et puis mpangi ya munu diaka vwandaka na munu na association AIBM, Clo-Clo, mbote ya nge, sans oublier mama sociale Bébé Bonze, mbote ya nge. Et puis beno nyonso ke na Matadi, bambote ya beno, bambuzi, kingandi, kingandi, mu zimbana muntu ve, en tout cas. Gros bisous na bino nyonso. Matondo kwa Nzambi, mfumu eto, Tata Nzambi toma kusakumuna nge. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, beno keti kulanda disolo beto vwandaka yawu na mfumu eto beto kwaku. Nzambi toma kusakumuna beno, yandi pesa beno ngolo, yandi pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote, ya mi keti kutuba ke mpangi na beno, leki na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Kana Nzambi ke zona, munu na beno, beto ke kumonana na bilumbu ke landila. Bye bye, bampangi na munu.